Buenas amigos, sean bienvenidos nuevamente al canal. En esta oportunidad queremos mostrarle una moto, una Honda XR 150 que tenía problemas o sea, hacía un ruido en el motor. Eh, es una moto que está impecable, con solo 18.000 kilómetros y lamentablemente, bueno, hizo ruido en lo que es el cabezal, así que vamos, o cilindro como quieran llamarle, y vamos a mostrarle cómo quitamos el ruido y cómo quedó el resultado de la moto. Muchas gracias. Bien, acá tenemos una XR 150. Impecable está esta moto, pero tiene un problema que es golpea el motor. Es como que quedó sin aceite, manifestó el dueño, y golpea todo el motor. Hace un ruidazo. Ahí vamos a poner en marcha. Aparte de eso, la moto empezó a humear mucho y también no tiene fuerza. Así que vamos a empezar a revisar. Bueno, acá sacamos lo que es la bujía. Vemos que primero la parte del electrodo, a ver cómo podemos hacer para que se vea, está muy abierta. Es decir, la partecita, la luz que tiene acá. Esa luz que se ve ahí entre el ganchito y el electrodo tiene que ser de una sonda de 0,8 más o menos, o sea, apenas tiene que estar abierta, más o menos medio milímetro. Y también está levantando aceite este motor. Ahí se ve que tiene todo aceite. Y bueno, vamos a revisar sus válvulas. Primero vamos a sacar su tapa de válvula. Y de ahí vamos a revisar a ver cómo está la válvula. Y vamos a mirar lo que es el árbol de leva también, porque esta moto quedó sin aceite y por ahí puede ser que se haya comido el árbol de leva. Una lástima por una moto que está impecable y tiene 18.000 kilómetros recién. Bueno, muy bien, seguimos tratando de encontrar el problema de esta moto. Lo que hacemos es sacar la tapa de válvulas, sacando todos los buloncitos. Y ahora lo que vamos a hacer es vamos a sacar esta tapa que va al cigüeñal directamente. Y de acá vamos a hacer girar. Y la moto sin bujía, ahí se ve que está sin bujía, vamos a ponerla en punto muerto superior. Y ahí vamos a revisar lo que es su cadena y la luz de válvula que tiene. Bueno, acá sacamos, pusimos a punto. Ahí vemos que está colocada bien a punto. Es decir, en este momento el pistón está en punto muerto superior y sus rayas están orientadas y el circulito hacia arriba, en esta moto lleva el circulito hacia arriba. Vemos que ahí queremos ver la luz de válvula y tiene un poquito de más, pero no es mucho. O sea que el ruidito a válvula sí se va, si se regula válvula en este momento, va a desaparecer un poquito, pero no ese es el ruido que está golpeando. El ruido que está golpeando es el pistón. Ahí vamos a mover con este nosotros y se va a escuchar acá. Ese es el faldeo del pistón. Al quedar sin aceite se habrán comido los aros y también gastó el pistón. Igual debe tener una marca dentro seguramente de la falta de aceite. Así se escucha mejor el ruido. Nosotros lo que hacemos es moverlo para adelante y para atrás y ahí el pistón adentro se mueve. Así que ese es el golpeteo. Y bueno, el problema es que cuando desarmamos esto ya vamos a ver también su biela, cómo está. Si la biela está bien, si la biela está, pónganle 8 puntos, 8 puntos y medio, se puede volver a utilizar porque se justifica que estire un tiempo más sin abrir lo que es el motor. Ahora, si la biela ya golpea mucho y hay que desarmar nomás todo, ¿por qué? Porque si se comprime esta parte del cilindro, va a reventar más rápido lo que es la biela. Pero por eso le digo, si la biela está a 8 puntos, se puede rectificar tranquilamente que siga andando y va a quedar silenciosa incluso. Así que bueno, vamos a desarmar y vemos cómo está el pistón. Bueno, acá desarmamos el cilindro y sí, efectivamente es el pistón, ¿no? Ahí vemos cómo se mueve.
Nada más, esto no se tiene que mover nada. O sea que esto se comió todo por falta de aceite o algo le pasó. Hay que rectificarlo nomás y tiene que andar. Muy bien, ahí sacamos, retiramos lo que es el cilindro. Ahí se observan las marcas. Esa es la que yo le decía de la falta de aceite. Los aros se soldaron todo también. Y acá en el cilindro también se ve todo el rayado ese que tiene ahí. A ver si se logra ver mejor. Ese rayado, eso tiene que ser como un espejo. Y todo ese rayado es producto de la falta de aceite que quedó en el motor. Ahí se ve. Todo ese rayado es producto de la falta de aceite. Así que esto hay que rectificar. Y tiene que volver a andar. Bueno, muy bien, acá continuando con el XR, lo que vamos a hacer es poner válvulas nuevas. Retén de válvula también, obviamente. Primero vamos a hacer los asientos. En el canal tenemos un video de cómo se hacen los asientos para las válvulas, así que les invito a que lo miren. Y bueno, vamos a terminar esto primero y después seguimos. Bueno, muy bien, acá en la XR lo primero que vamos a hacer en esta moto que golpeaba el cilindro, la biela está bien, así que vamos a cambiar lo que es su bomba de aceite y vamos a colocar el cilindro rectificado, y también hicimos la tapa. Así que vamos a colocar y vemos cómo queda. Muy bien, acá cambiamos lo que es su bomba de aceite. A ver si prendemos la linterna que se vea mejor. Para cambiar la bomba de aceite simplemente hay que sacar estos dos bulones y esto sale para acá. En este motor no lleva junta nada en el medio. En la 110 por lo general tiene una juntita. Acá no hay que poner pegamento, no hay que poner nada de nada. Esto es simplemente apoyado y apretado los dos. Ahora vamos a cerrar su embrague y vamos a ir por el cilindro. Bueno, muy bien, ahí colocamos ya lo que es el cilindro y ahora estamos colocando, va la guía esta y su junta con las dos guías estas que están acá también, pero sin nada de pegamento. Esta parte no lleva nada de pegamento. Ahí vemos su pistón nuevo, también la parte que indica IN para el lado de la ignición. En el canal tenemos un video de cómo se arma paso a paso esto. Vamos a colocar su tapa y seguimos. Muy bien, acá tenemos lo que es su tapa con las dos válvulas nuevas. Ahí se observa también los retenes de válvula, los marroncitos que se ven ahí adentro. Los resortes orientados como tiene que ser, con la marca para arriba de los dos lados. Bueno, ahora vamos a colocar la tapa y continuamos. Bueno, acá ya torqueamos todo lo que es el cilindro. Vamos a colocar su tensor, falta de la cadena, y luego taparlo, nomás ya terminamos. Acá lo que vamos a poner es su filtro interno limpio. Este va metido nada más ahí, y este es el engranaje de la bomba de aceite que va con el cuadrante plateado hacia el lado de afuera. Este va metido con la mano nada más. Ahora sí ya vamos a tapar nomás lo que es el embrague. Ahí ya está con su junta, sin nada de pegamento. Tiene las dos guías nada más y no lleva nada de pegamento. La tapa también tiene que estar limpia, hay que limpiar todo y ahora colocamos nada más. Muy bien, ahí está todo cerrado ya. Lo que vamos a hacer es cambiar su aceite, colocar aceite nuevo. Vamos a colocar todo y vamos a probar la moto. Muy bien, acá lo que vamos a hacer es cambiar el tensor para asegurar. Muy bien, ya está colocado lo que es su tensor nuevo. Vamos a retirar la herramientita para que tense la cadena. Ahí quedó con la tensión justa. Y ahora simplemente resta tapar esto. Ya le pegamos una regulada de válvula. En el canal hay un video de cómo poner a punto, cómo armar este motor de hecho de cero, paso a paso, y también cómo regular válvulas con sonda. Así que vamos a tapar esto y vemos el resultado final.
Acá al momento de colocar lo que es su tapa de válvula es importante bañar con aceite toda esa parte de acá y también sopletear mucho los conductos esos de acá porque estos son los que lubrican toda esta parte de arriba. Acá lo que vamos a hacer es controlar su presión de aceite. Tiene que tirar aceite por acá si es que está bien la presión. Ahí vemos que sale su aceite totalmente limpio. Bueno, muy bien, ahí quedó terminado lo que es el motor. Falta armarla, poner asiento y demás. Ahí vamos a poner en contacto. Este es el segundo arranque que le damos. Ahí se escucha el motor que no tiene, está sucio porque hay que lavarlo, recién terminamos de armar. Vemos que ya no humea nada tampoco, a pesar de que puede humear un poquito por la parte de lo que quedó dentro del escape. Este motor está totalmente frío. Ahora vamos a tapar el escape para escuchar el ruido del motor. Vemos que quedó totalmente silencioso. Ahora hay que dejarla en marcha nomás un poquito antes de entregarla al cliente para controlar que no tenga falla ni nada por el estilo. Y bueno, nada, espero que el video haya sido del agrado de todos. No olviden suscribirse, comentar y si les gustó indicarlo con un me gusta. Muchas gracias.